nínú oṣù tuntun tá a mú yìí ohun tuntun ni kó máa jẹ́ tiwa. Nínú oṣù kejìlá yìí méjèèjì ní Kédùmarè ó fi ire àtayọ̀ là wá láàrin. Ayé ò ní fọlá lá wa lójú, èjì ọlá wa ò ní dọ̀la kó tó là wá. Nínú oṣù kejìlá yìí gbogbo ohun tá a bá fọwọ́ méjèèjì bà ọlà àtọlá ni kó máa já sí fún wa. Ire ọwọ́ ọ̀tún ní gbé, ire ọwọ́ òsì ní wà, ká fọ̀tún gbáre mú, ká mọ́ fòṣì sayọ̀. Ire owó, ire ọmọ kó là wá bí ẹ̀là òwúrọ̀ látòkè. Ẹ̀là ó là wá lójú inú àti tòde, etí inú àti tòde wa yóò mọ gbọ́re, ètè wa méjèèjì yóò sọ̀rọ̀ ayọ̀. Gbogbo ń tá a lé lóṣù 11 tó kọjá tọ́wọ́ wa ò bá lóṣù kejìlá yìí ká lè ká bá ká múre ká fi lè ṣeré. Kínú wa ó dùn káago òpin ọdún tó dún, kópin ọdún mọ́ ṣòpin ẹ̀mí tàwa tẹbí tará wa. Kọ́lá òpin ọdún dùn wá nú, ká fi ìdùnnú ṣọdún, ká fi ìdùnnú bẹ̀rẹ̀ ọdún tuntun. Oṣù kejìlá yìí yóò sàn ju mọ́kànlá tàtẹ̀yìnwá lọ. A ó là, a ó sì lọ́lá. Ire o, Kédùmarè ó fàṣẹ sí bẹ́ẹ̀.